Bueno, cazadores de misterios, continuamos. Seguimos aquí siempre a la orilla de la carretera que conduce hacia Jujutla. He visto un lugar allí que se ve bastante misterioso. Quiero ir. Hay como una pequeña finca que no sé cómo llegó allí, pero vamos a ir a ver. Si los carros pasan, ya les vuelan la cachucha a uno. Por aquí hay que ver que no venga carro. Se ve como una finca de café. Me imagino que debe de haber una casa arriba. A lo mejor este puede ser la subida para ir a la cima de la cascada, mi gente. Miren qué arbolote. Y sigue. Se ve bien extraño este árbol. Y luego la mariposa. Es un bosque mágico. Un bosque de duendes. Allá está la caída del agua de la cascada. Bien extraño las pelotas que tiene. Se oye gente. Hay unas flores bien bonitas allá arriba. Subir un poquito.
tan serio para subir ahí. ¿A dónde llegará? ¿Quién sabe? Se oye bastante silencio. Oigan ese animal. Así le hacen algunas culebras cuando quieren cazar. No sé cómo le hace eso. Bueno. Subiendo para allá, bien que se llega a la cascada, pero será cuando venga todo el grupo. Vamos a subir un poquito aquí, a ver. Como una finca de café. Qué raro le hacen a esos animales. Miren la flor. No puedo subir mucho porque no me puedo alejar mucho del carro. Así que vamos a tener que bajar. Ya bajé. Oh.